justo estoy en radio también, ¿Viste? y claro, entonces como estaba dando los primeros pasos, ya estaba en Radio Continental con Fernando Bravo haciendo la columna justamente de teatro y de cine en ese programa que todavía hoy hago. Empezó un diálogo. Sí, empezamos a hablar y obviamente yo estaba con una amiga y le pidió el celular a mi amiga. Y entonces yo digo, bueno, parece que hay onda. Esto no lo contamos. No, Esto es nuevo. Mirá, Primicia del sonido de teatro. estábamos los tres en el piso de arriba. Entonces estábamos hablando los tres, qué sé yo, y le pide el celular a mi amiga. Entonces yo digo, parece que hay onda. Y él me agarra y me dice... No, ella dice, bueno, pero ¿por qué? Dale, invítala a salir, ¿por qué no salen? Y yo digo, bueno, por ahí me gustás vos. Está. Me cortó menos 10, me dejó cuadrangular. Quedaste helada ahí, freeze. Claro. Y desde entonces, a mí me gusta pensar que fue el casting de una película que no se filmó, sirvió para conocernos a nosotros. Fue un casting de nuestro camino, qué sé yo. O sea, ahí arrancó todo. Lo que no te mata te fortalece. Y sí, laburo no hubo, pero amor un montón. Muy bien. Qué Qué romántico. Qué ejemplo. Muy bien. Qué linda. Eso fue hace 5 años. Si contamos que, por ejemplo, hoy le llevé el desayuno a la cama, digo, está todo vigente. Pero es un divine. No, pero yo te Diga tengo que Pachano. contar cuándo le preparo de comer o cuándo. No, pero ¿Cuándo? Claro, el tema es que conviven. No convivimos. ¿No convivimos. conviven? No. Yo pensé, bueno. Vos sabés que el universo... Pásenme bien la información después. ¿Vos sabés que el universo hace que vivamos a media cuadra? Bueno, conviven. Sí, Prácticamente sí, Casi. no estaba muy Es errado. verdad. Esperá. Aparte ella vive en un séptimo, yo vivo en un sexto, que por dimensiones de se los techos asoman al del balcón. edificio, nos asomamos al balcón y literalmente nos saludamos de una cuadra a la otra. Pero es una locura Es porque insólito. cuando yo me mudé a Rivadavia y Anchorena. Y cuando él se mudó a 24 de noviembre y Rivadavia. Obviamente no eran las mismas calles. Pero es la misma que cambia el nombre. Después de Rivadavia cambia el nombre. ¡Qué Claro. necesidad! ¡Qué necesidad! Bueno, y terminaron haciendo gira por España con una obra de teatro. Sí, con Cuarteto de Eduardo Robner. La estuvimos haciendo durante 2 años acá, en Buenos 2 años, Aires, sí. en el Cell City y otros 2 lugares. años y no fui a verla. ¿Cuarteto no viniste a verla? Yo no la vi, Cuarteto, la vio acá el compañero. Vos la viste. Y vi la última función antes de irse a España. En Belisario. Sí. Claro. Bueno. Ahí ya habíamos cambiado el actor y estábamos fogueándola con el actor nuevo y nos fuimos a España, a Barcelona, a Tenerife, Islas Canarias y la verdad llenábamos la sala y quedaba gente afuera, lo cual nosotros, desconocidos totales allá, que quede gente afuera para ver la función era un milagro. Totalmente. Sí, Bueno, fue la verdad es que fue increíble el viaje. Y la gente, una recepción bárbara. También nosotros íbamos por la calle en Barcelona, mirábamos los edificios, qué sé yo, nos poníamos a hablar con la gente y los invitábamos al teatro. Y la gente vivía a 30 minutos de Barcelona y venía igual al teatro. Había un tipo que vivía en Terrazas, que es a 30 minutos de Barcelona. Sí. Y el tipo vino igual a la función. Una locura. Era muy lindo lo que se gestaba ahí. Y lo lindo de descubrir eso en Barcelona tiene que ver con el hecho de que nosotros acá haríamos lo mismo para difundir nuestro teatro, para traer gente al teatro. Sí. Quiere decir que la dinámica de trabajo en ese sentido no cambió por estar en otro país, pero sí potenció la experiencia. Porque lo interesante de una obra como Cuarteto era ver cómo iba a ser recibida en España. Digamos, si bien Barcelona está a la vanguardia del arte en el mundo, hay un viejo dicho que a mí me sonaba muy conocido y después alguien más me lo dijo en la época en la que estábamos por viajar y nos decían, Barcelona es la puerta a Europa. Y en ese sentido creo que sí, claro, porque vos caminás por Barcelona y te chocás con arte todo el tiempo, Claro. porque están ahí, o sea, está Gaudí, qué sé yo, el paso de Picasso, Ujú. qué sé yo, o sea, hay grandes en todas las artes, y vos te chocás con arte todo el tiempo, entonces es como que está a la vanguardia, así que la recepción del público en Barcelona, sin que le hayamos cambiado una coma a la obra,
Porque en algún momento, en alguna otra gira nos planteamos, che, le cambiamos este modismo acá para que se entienda, Sí. pero también viste es como una cosa de subestimar la capacidad intelectual del espectador, no subestimarla, sino entregarle un poquito más masticada la cosa, y la verdad es que no le cambiamos nada y funcionó perfecto. Y además hay muchos argentinos en Barcelona. Yo creo que, no sé, el 60% de la población o el 50% son argentinos que se fueron a vivir allá. De la población extranjera, ¿no? Sí. Pero, y se llenaba, se arman redes ellos allá. Entonces, viste, vienen argentinos y van. Y el consulado de Argentina en Barcelona también nos dio una mano en la difusión, lo cual... Pero también fue ir a golpear la puerta, ¿eh? Sí. O sea, no es que nos esperaban, o sea, fue, ¿dónde está el consulado? O sea, no dejó de ser teatro. Está a 3 cuadras, vamos. Y nos mandamos y hablamos y dijimos, cada uno chapea como puede, pero la idea es poder difundirlo, Claro, ¿no? Claro. Seguro. Entonces fue una gran experiencia. En realidad yo digo, volvimos ciudadanos artistas del mundo, no de Argentina. Por lo menos en la concepción personal o sea, las puertas que abrimos allá para el futuro y demás, nos cambió un poco ese prisma. Uh-huh. A veces vos estás enfrascado en una realidad que te lleva a justamente vivir una suerte de callejón con o sin salida, pero que en definitiva te encasilla en un lugar, o te encajona en un lugar, y cuando vos ves que lo que estás haciendo tiene una recepción y tiene una posibilidad de apertura, empezás a cambiar ese paradigma de alguna manera. O sea, empezás a cambiar la idea de que, no es Buenos Aires solo, o Argentina solo, Ajá. puede ser cualquier lugar. Viste que él es muy serio. Es como más serio que yo. Es bastante más serio que Sin ir en detrimento de Romy, que la queremos. Que no falte el humor, No, chicos. por No, favor. por supuesto que no. Claro. Es un equilibrio. Nosotros somos Exactamente. militantes del humor. Claro, así que por favor. imagínate que arrancamos, hicimos la repetición del principio del programa. Así Qué que, increíble. Muy bien, Bueno, muy Iván, te voy a bien. hacer una pregunta porque ya Romy la escuchó todas las veces que vino acá. Bueno. Y como sos el nuevo, nos interesa conocer tus orígenes en el teatro. Mis orígenes. sus orígenes suena a algo ancestral. Sí, ¿viste? claro. A ver, tu tatarabuelo. Le da un poder a la pregunta. Claro, como el ¿Cómo gen. fue que te conoció el teatro o vos lo conociste al teatro? En mi caso particular, si bien cuando uno empieza a profundizar, cuando empieza a estudiar y demás, a conectarse con muchas de las herramientas que luego vas a utilizar para el trabajo, y tiene que ver con una conexión muy profunda, me parece que son esas herramientas psíquicas, físicas, que después te sirven para construir los distintos personajes. Yo puedo decir, bueno, la verdad es que hubo muchas señales de que este era el camino, pero yo tenía una capacidad muy importante para auto boicotearme, entonces todo eso que estaba ahí presente nunca me hice cargo hasta 2010. En 2010 dije, me fui a la oficina, renuncié y dije, no me voy a dedicar en lo que me resta de vida a nada que no me guste o no me represente. Te vas a cagar de hambre, ya sé, pero después no, y después lo voy a contar como anécdota, y todo eso pasó. Así que yo podría decir que ese renacer, esa decisión ocurrió en enero de 2010. Ujú. Y lo cierto es que, salvo por cortos periodos, 6 meses, algún taller, yo no tenía formación actoral formal. Sí. No la tenía. Lo que yo sentía era que lo que estaba pasando era un deseo de contar con el cuerpo, con la voz, lo que pudiese, y a partir de ahí entendí que eso no podía ser una barrera para hacer lo que yo quería hacer. Entonces yo podría decir que el camino mío, no te digo que es inverso, pero sí opuesto en los comienzos. Yo empecé Claro. haciendo. Ujú. Y después Está muy empecé bueno, a- está muy bueno que lo digas, porque acá suele venir gente muy estudiada en lo que es el teatro, que por supuesto es respetable y está buenísimo. Pero al mismo tiempo yo soy de los que cree que lo académico al mismo tiempo está como sobrevalorado, de alguna manera, y se le da muy poca bola al hacer. Bueno, está bien, por ahí hay muchísimos actores que jamás pasaron por academias teatrales, pero que hacen y hacen muy bien. O no, pero hacen igual, y se animan igual. A mí me parece, sí, digamos, cuando yo encaré la profesión en forma, yo me dedico a esto, yo vivo de mi profesión, vivo de la actuación. Ujú. Pero siento también que estuve dando los pasos que podía dar,
me parece que era muy importante estar todo el tiempo, y lo estoy hoy todavía, digamos, eso no lo pierdo, por suerte no lo pierdo, estar siempre consciente de la cantidad de herramientas que uno tiene. Eso podría ser estar consciente de sus limitaciones, pero lo que pasa es que estamos hablando de arte, entonces en ese sentido me parece que el tema, la palabra limitación no existe. Me refiero al significado etimológico. Si la palabra, hay cosas que no aprendí, hay cosas que no tengo todavía, pero que está la inquietud constante de tenerlas. Sí. De todos modos, eso no podía, por una decisión de vida simplemente, un cambio de vida radical, total, eso no podía ser una barrera para mí. Entonces me siento en constante aprendizaje porque por suerte me tocó elegir o tomar decisiones que me llevaron por un camino de rodearme de gente muy talentosa. Empezando por Romy, o sea, que además fue la que, pero fuera de joda, digo, fue la que me metió en la compañía. O sea, ella también corrió algún riesgo, si se quiere, porque sabía que no tenía una formación actoral, pero sí a lo mejor algo de intuición, no sé, lo que sea, que funcionaba. Sos una trucha, ¿no? Me quería matar. No, confiamos en Iván cuando entró en la compañía. La verdad es que ha hecho un crecimiento increíble desde que yo lo conocí en el 2012, Claro. ¿no? A hoy, vos decís, no es el mismo tipo, no tiene las mismas herramientas de laburo, y has entrenado en algunos lugares, Sí. ¿no? Pero es un tipo que se juega todo, ¿viste? Y vos cuando te jugás todo, aunque no tengas las herramientas, investigás, aprendés, Tal cual, sí. salís adelante, te jugás, te tirás a la pileta. Y eso es muy importante para un actor. Porque hay muchos que saben mucho. Bueno, a eso y voy. no se animan ni a estrenar una obra, ¿me entendés? Se utiliza demasiado, para mi gusto, digamos, esto de lo académico muy dependiente. Y se está dejando de lado esto de ser autodidacta, que me parece muy Mira, no, yo defiendo, interesante. en ese sentido yo defiendo lo académico, me parece que es necesario, Sí. pero me parece que tienen que haber las dos cosas. Tiene que haber, si querés, toda la teoría que quieras, toda la incorporación, porque no es solo teoría, ¿no? Tiene que ver también con la incorporación de las técnicas, de las Seguro. diferentes técnicas para probar el hacer, y por otro lado el hacer. Me parece imprescindible las dos cosas. Sí, ¿No? me parece que el gran punto es el punto de equilibrio entre las dos. De todos modos, todo, digo, tanto el que empieza a estudiar teatro, con la idea de vivir de la actuación en cada una de sus ramas, como el que en mi caso empieza por otro lado, pero empieza, todos perseguimos el mismo objetivo, el mismo sueño. Mientras uno no sienta que hay barreras. Yo conozco gente que estudió 20 años de teatro y no hizo jamás una obra. Claro. Claro. Entonces, Sí. y ahí es donde, bueno, entonces, pero ¿y para qué estudias? ¿No? Sí. O sea, yo me encuentro a 7 años después de haber tomado esta decisión, 7 años y 2 meses, con, no sé, casi 90 cortometrajes, más de 12, 13 películas, no me acuerdo ya, un montón de obras de teatro. Ciudadano Ilustre es una. Que Ciudadano Ilustre fue una. El otro día lo encontraste vos. Sí. Y yo le discutía, no Es es Iván. él, nada que ver, es él, me dice. Sí, Bueno, sí. este año se estrenan 5 películas, 5 largometrajes, uno de ellos en inglés, y tuve la perseverancia suficiente como para entender que esto tenía que suceder. Entonces a mí el año pasado me encontró en un mismo set con Gerard Depardieu, haciendo una escena en una película, y en otra con Hayden Christensen, con el pibe de Star Wars, o sea, pero todo esto ocurre, Ahora, me parece. pasanos la clave para manejar los tiempos. No, No sé cómo será tu vida cotidiana. no ¿No tiene, parás? no, es frenética. Me imagino. No, Es frenética. Me imagino. Es frenética. O sea, yo no paro de trabajar. Mm. En ningún momento paro de... Pero porque me parece que los que no somos Ricardo Darín, digo, que deciden ellos lo que van a ganar. Claro, de algún modo pueden quedarse descansando esperando que alguien lo llame. Nosotros tenemos No hay que esperar, no hay que esperar. Debemos tener muchos quejos, porque además el hecho de tener distintas, o sea, yo puedo hacer doblaje en inglés, qué sé yo, actuación de voz, radioteatro, teatro, corto, cine, tele, digo, eso también te da una paleta de experiencia que después no te agarra en jaque, cuando te toca hacerlo a un nivel, si querés, un poco más importante en términos económicos. No te sorprende, digo, te sorprende y abrazás la oportunidad, pero no te agarras sin esa herramienta de experiencia.
Y a mí me parece que eso también está bueno. Yo te hablo de esto en 7 años. Claro. A mí me pasó eso, pero también hemos conocido gente en nuestra profesión que tiene otra postura frente a esto de sentarse a esperar, a que ahora me tienen que llamar, y entonces, claro, y cuando eso no ocurre... Me voy a dedicar a otra cosa, ¿viste? Y no hacen Claro. nada. Y ves colegas que empiezan a O que laburar hacen en un una- poquito de todo y no hacen nada al fin y al cabo. También. Sí, También. y eso en una profesión como la nuestra es un arma de doble filo, porque en algún momento decís, bueno, es esto, entonces tengo que comer, me voy a buscar un laburo en una oficina, en un shopping, no sé. Hay algo que empieza a taparse, que es la realidad, y a mí me parece que la determinación en ese sentido es fundamental. Tenés que estar dispuesto a cagarte de hambre, porque no va a ocurrir. Porque no va a ocurrir. Claro, tal cual. Pero sí tenés que estar dispuesto, adentro, en la panza. Eso tenés que sentirlo, es como... Está bueno eso que dicen, no en la cabeza sino en la panza. Claro. Es que es más jodido. Claro. Que es más jodido. Claro, sí, sí. Así que digo, respondiendo a tu pregunta, esos son como los orígenes. Los orígenes tienen que ver más con la determinación. Tensos, Gracias, Diego. Tenemos una sorpresa para hoy. ¿Cuál es? Anúnciela. Usted. Te estoy hablando a vos, boludo. Hoy tenemos el primer radioteatro de la ¡Vamos! segunda temporada. Bien, bien. Hasta que lo entendiste. Pero no es tan sorpresa, lo publicamos. No es que salió de la No nada. importa. Pero nunca se no sabe importa. Me puse a pensar, ¿había otra cosa para hacer hoy? Por eso me quedé. Sí, hay bastante. Por ejemplo, hablar de rehenes, porque tenemos para un ratito. Ah, con sí, rehenes. sí, mirá. Bueno, siguen con rehenes, ¿no? Seguimos con rehenes todo abril. La verdad es que estamos con la sala llena, así que seguimos adelante. En mayo va a seguir, pero yo no voy a seguir con el elenco, porque como cansados de ser, que la función es hoy, los sábados, en mayo arranca los viernes, no Sí. me dan los horarios para hacer las dos obras. Quisimos combinar, Claro. pero no llegamos, así que va a entrar otra actriz en Y tampoco sirve poner una hora de diferencia porque... no, nada, una hora. es que era a las 8 rehenes y a las 22 cansados de Imposible. ser y no llegaba. Claro. Y todos estresados, así que bueno, tomamos una decisión con el director de que entre otra actriz. Pero la verdad es que nos está yendo re bien. Nada, tenemos la sala llena, a la gente le gusta. Qué sé yo. Tenemos pruebas de eso, de ¿Ah, que a la sí? gente le gusta. Sí, sí, ¿Qué sí. pruebas tienen? Tenemos pruebas porque acá con Rodrigo hemos ido a ver rehenes y hemos grabado algunas opiniones de algunas personas que estuvieron en el Ah, público. pero qué sorpresa. Touché. Ah, ¿Viste? Ajá. Bueno, a ver dónde están. Acá. Tenemos 3 opiniones. a ver. ¿Estás preparada? Porque No. hay de todo. Ah, bueno. Dale nomás. ¿El volumen alto? A ver. Dale. Qué silencio. No, está- Esas son las opiniones. Estamos A en ver el si no horno. está- Sin no- palabras. Me dejó muda. No, no, Ahí está, estaba en vivo. Bueno, les estaba contando que acá mi mujer, Amore, muchos la conocen como Amore, me llevó a ver muchos bodrios, ella es actriz y estoy sorprendido. Particularmente tenemos 2 amigos que están en la obra, Hernán y Martín, y bueno, me gustó. Martín no. Martín es el personaje. No saben las amigas. Sí, entretenida, la verdad que es entretenida y bueno. Y siempre además es como, viste, como reflexiones de la vida, de la vida cotidiana, de lo que pasa en las parejas, viste, de las tensiones, de uno querer una cosa y el otro otra. Viste, sí, estuvo divertida. Bueno, muchísimo Bueno. ruido había porque Sí, se sí. juntaron las salidas de 2 obras. Claro, de la herencia de Esther. Y bueno, se llenó de gente ahí. Vamos con otra. Tiene momentos de mucha risa, donde los actores se lucen. Me parece que encuentran como un juego que se disponen a jugar, valga la redundancia, y eso el espectador lo disfruta y se ríe y lo agradece con risas y con aplausos al final. Muy bien, y vamos con la Qué última. Bueno, a mí
mí me encantó, me pareció muy buena la escenografía, me encantaron los actores, me pareció muy dinámica, muy actual, muy para dejarte pensando a todos, qué sé yo. Me encantó el personaje del amigo, muy divertido y genial, el payaso, la directora, la madre, genial. La verdad que, bueno, lo felicito a Damián porque la verdad que escribió una obra genial. Así que muy contentos de haber venido. Sí, sobre todo yo no soy tan habitué de teatro y me pareció una obra muy divertida y por ahí un público también, un público muy variado. Yo me divertí mucho, me pareció muy dinámica y los personajes muy bien logrados. Así que bueno, muy recomendable. Muy bien. Muy bien, Bueno, un aplauso muy para la bien, gente. aplauso. Para la gente que se animó. A Acá- que a uno les cuesta hablar, ¿viste? Le decís Claro. para un programa de radio, no. No, por favor. Mira, no sabía que habían hecho. Este- Sí, a veces en general nos tomamos, sobre todo si todavía no fueron. En la mano sí que la captan. Ahora No lo igual me quería agarra. hacer entrar en la cámara porque yo me aprovecho Claro. de que estoy afuera y Claro. hago señas. Debemos destacar que esta idea de hacer las grabaciones a la salida de las obras fue de Leonel, que está ahí. Muy bien. Gracias, Sí, Leo, sí, porque gracias. nos está sirviendo muchísimo, está bueno. Exactamente. Muy bien. Y le agrega, porque ese es el sonido que hace el teatro cuando estamos afuera de él. Claro. Un poco Y la que no- idea de antesala que cuando sale los martes a las 8. Así que 18. 18 horas. Ah, 18. 18. Los martes a las 18 por acá, por Radio La Soberana. Bueno, y tenemos una crítica que hemos escrito también Sí. para Rehenes que dice así. ¿La querés leer vos o la leo yo? No, la tenés vos a mano de la voz. Bueno, a pesar del exiguo espacio en el cual esta obra tiene lugar, Keppel y Cícero, no sabemos el acento de Cícero, Cícero. Bien. Luis Cícero. Keppel y Cícero logran combinar distintos espacios a través de un juego de luces y sonidos, que si bien no es una técnica poco conocida o inusual, es importante destacar el mérito al haber logrado adaptar esta técnica al escenario del que disponen. Inclusive a pesar de este desafío, se atreven a superponer escenas que ocurren en distintos espacios físicos, pero en el mismo momento. La música original es una perfecta compañía para esta intrincada pero cómica historia, y aunque no lleguemos a comprender totalmente algunos criterios escenográficos en cuanto al espacio físico, la ambientación tiene una sobria estética que se conjuga completamente con la historia. Es impresionante cómo de cierta manera pueden los actores hacernos extrañar a un personaje, el protagonista absoluto de esta obra, sin nunca dárnoslo a conocer y sin que quede un espacio vacío. Consideramos tal hazaña como una maravillosa treta artística pergeniada por los directores. Otra de las cuestiones que no queremos dejar de mencionar es la química sinérgica del elenco, que se nutre de la hilaridad de las situaciones que se exponen a lo largo de toda la obra, su comunión con las risas del público que parecen alentar la comicidad de las mismas. A su vez, entre los actores y actrices logran combinarse de manera muy espontánea, contándonos una mentira tierna y creíble. Revisando algunas características del texto, encontramos que la comicidad es lograda naturalmente en reiteradas ocasiones, pero sin caer nunca en la repetición del mismo chiste, un error común según nuestra visión. Es un texto que resulta fácil de asimilar y seguir, tradicional, con un lenguaje coloquial en contraposición a la enredada trama que nos propone, lo cual también consideramos una inteligencia literaria. Rehenes, una palabra jamás mencionada en la obra, pero sin lugar a dudas la que mejor la describe. Muy bello. Lindo. Muy buena. Muy buena crítica. Bueno, gracias. Muchas gracias a ustedes. No, por gracias favor. a ustedes por la compartir invitación. esto. Y hemos llegado a la mitad del programa y desgraciadamente nos Sí. tenemos que... nos tenemos Nos que ir al corte. Ustedes no, yo. Romy se nos va, así Se que nos va Romy, así que con un aplauso la despedimos. Muchas gracias. Deja el chivo de cansados. Cansados de ser hoy sábado a las 20 horas en el Chacarera, Nicaragua 5565. Hay 2x1 para los que quieran venir, así que pueden acercarse. Súper recomendable, también escribimos la crítica de Cansados. Exactamente. Es cierto. Y ya la pasamos, sí. Sí, ya la pasamos. sí. Después la volvemos a pasar. Vamos todavía. Cuando decirle a Majolo que lo queremos de vuelta. Bueno, lo voy a Lo decir. queremos de vuelta Lo van a a la tener vida. seguramente con Bodas de Sangre, que va a estrenar más Claro, adelante. sí, ahora está con Lorca. Se metió con Lorca. Se metió con Lorca. ¿La primera vez? Sí.
Mirá vos. Sí, sí, todo un sí. desafío. Bueno, ya lo Claro. vamos a invitar. Genial. Chicos, Y tirá muchas chivo gracias. de rehenes y te vas. Rehenes, viernes 21 a 15 horas en la comedia. Rodríguez Peña 1062. Ahí está, Rodríguez Peña y Santa Fe. Así que los esperamos. Genial. Muchas gracias, genial. Romy. Ahora sí, Gracias, andate. chicos. Muchas gracias. Ahora se me vio la miércoles. Chao. Chao, Romy. Bueno, Nosotros vamos un al cortecito. corte. Dale, vamos al corte y enseguida volvemos y seguimos hablando con Iván Steinhardt y no se pierdan el radioteatro. Exactamente. Claro. Sé que las ventanas se pueden abrir, cambiar el aire depende de ti, te ayudará, vale la pena una vez más, saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera. Pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Es mejor perderse que nunca embarcar, mejor tentarse a dejar de intentar, aunque ya ves que no es tan fácil empezar. Sé que lo imposible se puede lograr, que la tristeza algún día se irá, y así será. La vida cambia y cambiará, sentirás que el alma vuela. La Soberana. El argento. La Soberana en la red. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón, saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Vale más poder brillar que solo buscar ver el sol. Pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón, saber que se puede, querer que se pueda, pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el sacarlos afuera. Bien, volvimos acá, habitantes del planeta Tierra. Estamos acá con Iván Steinhardt, que también nos está contando un poquito de todo, porque la verdad está haciendo 1,5 millones de cosas. Yo no entiendo. Él ya dijo un poquito que su vida era un poco frenética, así que supongo que a eso se debe prestar. ¿Me contanos un poquito qué es lo que estás haciendo? Bueno, en teatro estoy ensayando 3 obras ahora que van medio como para mitad de año. Una es con el gran maestro Tony Lestingui, un fenómeno genio. genial. Una obra que además la incluye Romy, se llama El Abismo Bailable y tiene connotaciones. La referencia más lógica sería decir maratón. La obra, pero la verdad es que Maratón es más en ese sentido superficial. Esto va bastante más al
al cuento original de Horace McCoy que se llamaba También matan a los caballos. Y es algo desde el registro del clown con mucha música para contar esta historia, digamos, ¿no? de esto de No hay futuro. Otra obra es de un guionista cinematográfico que está abordando por primera vez la dramaturgia y la dirección también, se llama Isla Negra, obra de teatro que además ya tiene su guión cinematográfico. Entonces es como dos proyectos en uno. Isla Negra la voy a hacer, estamos Oscar Dubini y yo, y dirige Osvaldo Canis. Una historia preciosa de venganza. Y estoy ensayando otra de otro director que admiro mucho, que se llama Omar Aita, que se llama El uno sin el otro. Y es una historia, si se quiere, de humor ácido, un humor negro sobre una mujer que entra en el patio de su casa, en una especie de gran conventillo, gritando que su marido se está quemando, aunque nunca llega a decir eso, pero eso es lo que está pasando. Y un montón de familiares que giran alrededor de ella sin darle ni prestarle demasiada atención ni ser muy solidarios con ella, porque cada uno está ocupado de lo suyo. Y alrededor de ese cuerpo que está ahí tirado y que está ahí siendo manipulado por todos, se tiran como si tiran la pelota de la situación de la urgencia, tirándose el cuerpo literalmente de la actriz. Muy simbólico parece. Sí, hay toda una cosa sobre la indiferencia que, claro, que es interesante. Y después el proyecto que más me gusta a mí, no porque los otros no me gusten, digo que más me entusiasma en función de lo que se generó en la gira de España, es que nos nació la inquietud con Romy de volver a subirnos a un escenario los dos, solos, en una obra, como hicimos en 2014 con una obra que se llamaba Siguiente por favor. Y ahora estamos leyendo textos de dos actores. Hay uno que está prácticamente definido, que es el que vamos a hacer, porque encima conocimos al dramaturgo, que es español, es valenciano, está acá en Buenos Aires, nos pasó el texto, lo leímos y nos pasó toda esa cosa adrenalínica de uy, esto qué bueno que está, y parece que va a ser ese texto, así que con Romy empezamos a trabajar ya en eso. Genial, y ya se puede decir cómo se llama el texto. El texto se llama De tiburones y de rémoras. Y está basado en una gran estafa bancaria que ocurrió en España en 2008, que potenció la crisis, por cierto, pero es como si yo les dijese el corralito acá. Claro. Algo así. No exactamente eso, pero ese tipo de crisis financiera potenciada por los grandes grupos económicos y que en definitiva repercuten en la gente común. Lo que pasa es que el lindo desafío de esa obra es que Romy y yo somos dos actores, pero que hacen cada uno 4 o 5 personajes. Entonces hay todo lo que se viene. Sí, hay una dinámica, es para jugar. Lo que nos espera el público también, no solo los actores. En cine, ¿Para cuándo tienen pensado estrenar eso? Y junio, la idea de ese texto justamente es volver a España. Claro. Entonces, yo quiero noviembre, pero es cierto también que Romina es el freno de este gran acelerador que soy yo. Entonces, por ahí es enero. Pero yo no transo mucho más de ahí, en realidad. Claro. espero que Romy nos esté enterando de eso ahora justo ya. Sí, no, ya lo sabemos, ya todo hablado, lo hemos contado. Pero bueno, porque el entusiasmo de volver es grande, y no a España, sino al resto del mundo. O sea, para mí ya no existe estar acá solo, sino tenemos que estar empezando a expandir la mente en formas culturales. Totalmente. Y después estoy con un proyecto para Paca Paca que me confirmaron ayer, así que en realidad es la primera vez que lo cuento, salvo Romina. Primicia. Felicitaciones. Sí. Es una serie que en realidad la propuesta cultural, si se quiere, es animar a que los chicos visiten los museos. Entonces son 3 chicos que se infiltran en los museos, y las locaciones van a ser en el Museo de la Carco, en Bellas Artes y de otros museos de acá de Capital, y tienen un antagónico que es el mismo guardia de seguridad, a la vieja usanza de los dibujos animados, en donde el villano era siempre el mismo, no importaba dónde estaban, onda la Pantera Rosa, podía estar en la selva, y el personaje antagónico a veces, el personaje blanquito, estaba en todas, ¿no? En la prehistoria, en la selva, siempre es el mismo. Sí, lo va persiguiendo por la historia, ¿no? Exactamente, este es el mismo personaje que persigue a estos 3 chicos y bueno, supongo que tratará de impedir que se eduquen, lo cual sería importante en función del mensaje que se quiere transmitir, para que los museos proliferen, que se visiten los museos y demás. Exacto. Y después hay
Hay 3 proyectos de cine, uno ya es concreto, que es una película con Gabriel Goiti, con el Puma Goiti, de Ezequiel Inzaghi. Esa se va a estrenar ahora, ¿no? Esta es de Nicolás Capelli, que el año pasado estrenó una película que se llamaba El Encuentro de Guayaquil. Sí, Bueno, sí. ese- Hablamos una vez con Nicolás Capelli, de hecho iba a visitarnos acá en el programa, pero bueno, después nos desencontramos, digamos, sí. Bueno, Nicolás me fue a ver una obra en la que yo estaba el año pasado, que se llamaba Miserables, Los peligros del turismo, de Eduardo Robner ahí en el Censit. Y bueno, vio el trabajo, le gustó y me convocó para esta peli, que me parece que es para fin de año, para noviembre, diciembre, Ajá. un rodaje por ahí. Y después hay otros que están ahí. Yo estoy escribiendo además, o sea... Ah, genial, si escribís, es completo. Multifacético, señores. Sí. No traemos Muy bien. actores chiquitos acá. No, Igual por viste que favor. el teatro y la literatura Sí, van de la mano. Se Sí, llevan muy claro. bien, teatro y Pero literatura. nació esa inquietud de escribir, viste que... ¿Escribir teatro o guiones? No, esto es una obra. Ah, Entiendo que primero bien. es una obra, por lo menos en la cabeza y las imágenes que tengo es una obra Después de teatro. terminará siendo lo que sea, digamos. Claro, eso ya no es tan importante, pero Mm. sí la inquietud y la necesidad de volcarlo al papel, me parece que eso es lo que potencia el hecho de que suceda después, ¿no? Seguro, sí. Y que tiene que ver con los 90, me parece que los 90 no están revisados en Ajá. el teatro argentino. Capaz que no hubo tiempo tampoco, se está decantando, pero me parece que hay 4 o 5 cosas que ya sí marcan los 90 claramente. Mm. Para mí, yo aparte los viví y soy como una generación que la entiendo víctima de esa década, Sí. víctima digo, vacía de ideologías, de Sí, modelos sí, y sí, demás. Así que empecé a escribir algo que yo viví particularmente, que era cuando trabajaba en el comienzo de las AFJP, en el año 94, y la obra se va a llamar AFJP. Claro, estabas bien metido en el centro Sí, mucho. de la cuestión. Pero me parece que pasa por ahí, o sea, creo que son los íconos culturales, por lo menos en Argentina, que definen las 90. Yo digo los 80, los cazafantasmas, y Soda Claro. Stereo, listo. O sea, sí, los definen un poco, Claro, ¿no? sí, Para sí, encontrar rápidas referencias. Bueno, para Sí. mí AFJP define los 90, Totalmente. el 1 a 1 también, y es Ujú. otra obra que ya estoy Ajá. empezando a pensar, pero me parece que hay como una trilogía ahí de los 90, para hablar de eso en el teatro. Bien, genial. Wow. Bueno, Iván, muchísimas gracias por estar acá, por haber estado acá con nosotros. Un placer haberlo tenido por primera vez. Sí, y Está- va a volver. Sí, Bueno, esperemos, porque hay gente que no vuelve. Ya con la primera experiencia. Se quedan han vuelto, espantados. me parece. Creo que todos los que hemos En general- reinvitado han vuelto. Sí, han, sí, sí, han sí, aceptado sí, sí, volver. Sí, en general sí. ¿Puedo aprovechar este impasse para mandar un saludo? ¿Cómo no? Le mando un saludo a Mer, que está escuchándonos desde Mar del Plata. ¿Quién será? Va. Mer? No importa, no ¿Quién importa. será Mer? Bueno, Mirá- mirá es el una operador chica, por cómo lo que te sea. mira. ¿Desde cuándo? Desde... Desde ¿Qué te ayer. importa? Tenías guardado. Desde anoche, ponele. Ponele. Bueno, Saludos a gracias. Mer de todos. ¿Eh? Saludos a Mer. A todos, de todos. Mer era. Mer. Mer. Sí. Bueno, Mer. le mando un saludo. ¿Cómo se Hola, llama? Mer. Mercedes. Mercedes. Perfecto. Bueno, gracias Iván. Gracias, chicos. Gracias. Vamos a ir Gracias, con un gracias. temita musical, operador puede ser. Vamos a hacer un pequeñísimo corte y enseguida volvemos con Radio Teatro. Thank
te cobraron? Nah, si ni siquiera pedí la cuenta, aguantá, si es re temprano todavía. ¿Sabes las copas que no hacen falta todavía? Seguí chupando vos nomás, Dale, Huguito, dale, que somos dos pendejos todavía. Además tenemos que enganchar algo acá, Mirá las minas que están acá, son una bomba, se explotan. Hablando de minas, no te terminé de contar sobre esa que conocí en la cena de la empresa. Ah, verdad. ¿Y le invitaste a salir o no? ¿La llamaste, no? ¿Qué onda? Ah, ni en pedo. Es más, ni sé qué hice con su número de teléfono. Ah, pero vos sos un pelotudo. ¿Pero qué te pasa? ¿Que te sobran las minas que andás perdiendo los números de teléfono, chabón? No, pero esta era una mina complicada, Pipo. Con tipas como esta, mejor cortar de entrada. Ah, definitivamente sos un pelotudo a cuerda. A ver, dame una razón concreta. Viste que la conocí hace unos días. Sí. Bueno, yo creí que era la mujer de mi vida. Volví enamorado a mi casa. Pero, ¿sabes qué? No podía dormir de lo que pensaba. ¿En qué pensabas? Y, viste, comenzar una relación amorosa en diciembre. ¿Qué tiene? ¿Cómo que tiene? No me queda otra que invitarla a pasar Nochebuena con mi familia. Y bueno, eso se supone que es algo lindo. Ah, vos estás loco. Se tiene que bancar al ver al pelotudo de mi primo entrando por el techo disfrazado de Papá Noel, y eso que no hay ningún chico en la familia. Ah, pero no es tan grave eso, te cagás de la risa, ya está. Sí, pero lo de mi abuela confundiéndose su nombre con el de mi ex, no creo que lo tolere. Además, mirá si justo cuando mi viejo descorcha la sidra y cae el corcho en mi cabeza, la mina se piensa que ya no tenemos que casar. Va a sentir que toda mi familia la está presionando. Los 3 aparatos de mi cuñado queriendo romper las nueces contra la puerta, la pila de botellas de vino acumulándose en un rincón. Se va a pensar que somos unos borrachos irrecuperables. Y como si eso fuese poco, después me tiene que acompañar a llevar a mi tío que vive pasando cañuelas. Bueno, entonces, deja pasar diciembre, la llamas en enero. Ah, ni loco. Es obvio que me tengo que ir de vacaciones con ella. No la voy a dejar acá, la pobre. Y convivir con ella, aunque sea por una semana, después de todo a esta altura va a ser una desconocida, ¿viste? ¿Qué sé yo? Bueno, Hugo, haz una cosa, no la llames una mierda, te vas de vacaciones solo y listo, ya está, cortala ahí. Oh, eso sí que no. Irme solo y aburrirme como un hongo, con ganas de llamarla por teléfono cada media hora. O peor, puede pasar que ella se vaya sola y vuelva enamorada de otro. Bueno, entonces llamala en febrero. En febrero se casa mi hermano. ¿Y qué tiene? ¿Que no podés salir con una mina y después ir al casamiento de tu hermano? ¿Que el casamiento dura un mes? Pero es obvio que tengo que ir con ella, Pipo. Y en ese caso, ¿el regalo sería en nombre de los dos o solo mío? ¿Vos crees que ella me va a dar la mitad de la guita de la batidora que pienso comprarle? Además, lo va a tener que bancar a ver a mi viejo haciéndose el galán con las pendejas de 25 y bailando el carnaval carioca con un sombrero tocando el pito y con una banana de cotillón metida en la bragueta. O mirá si mi familia conspira para que se case con el solterón de la familia, que vengo a ser yo. Y encima, como si fuera poco, me tiene que acompañar a llevar a mi tío abuelo que vive pasando cañuelas. Bueno, haz una cosa, no le invites al casamiento, listo, ya está. No, Pipo, queda mal. Va a pensar que no la quiero presentar a mi familia o que me avergüenzo de ella. Ya está, llamala para Semana Santa. Ni loco. Mi familia come carne en Semana Santa, ¿qué va a pensar? Y bueno, llamala en mayo. Ah, es buena idea esa. Ah, no, aunque el 25 tendría que asistir al logro familiar, en el que todos terminamos en pedo y nos cagamos de risa de cualquier pelotudez. ¿Y por qué no la llamas a algún otro mes? El tema es que se repite el mismo espectáculo el 20 de junio, el 9 de julio, el 17 de agosto, el 11 de septiembre y el 12 de octubre, Pipo. Ya está, ya lo sé, ya sé. Llamala en noviembre, es el mes ideal. El 30 es mi cumpleaños. Y seguro que vas a tener que ir a llevar a tu tío abuelo que vive pasando cañuelas, ¿no? ¿Sabes qué, Pipo? Ahora que lo pienso, también es muy conflictivo. Ella es la conflictiva ahora. Y sí, me hacen elegir entre mi familia y ella. Y no está bueno que desde entrada a uno lo están presionando con esas cosas. Me parece que tengo que llamarla en otro momento. ¿Y cuándo? ¿Ves? Es ella, ¿no te dije que me está presionando esta mina? Muy bien, acá estamos
Osa, Bueno, pelealo, sacalo que lo peleamos. Medio que estamos, no del todo, no del todo. Bueno, lo que acaban de escuchar es una adaptación de 2 cuentos. Un cuento de Fontana Rosa, El mundo ha vivido equivocado, y un cuento de Mex Urtiz Berea, que se llama La conquista del sí. Digamos que hice una fusión entre esos 2 cuentos y esto es lo que quedó. Muy bueno, bien, para arrancar, estamos. Sí, no sé. Yo vi las caras de Martín y de Leonel acá. Un 8. bastante bien para arrancar, es más que aprobado. Bueno, A ver. entonces me quedo más tranquilo. 8.50 para Muy Leonel. bien. Me siento honrado, señores. Me siento más que honrado. Bueno, hemos llegado al final del programa de hoy. ¿Y cuándo nos volvemos a reencontrar? El próximo sábado a las 16 Te sigue horas. llamando esta mujer, ¿eh? Me sigue llamando, Me está impresionando. me está impresionando demasiado. ya. Sí. Sí. Igual hay que notar que cambiamos un poquito al final. No era este. Bueno, sí. Bueno, pero. Son cosas que No hace falta contar todos los contarlo, pero bueno. Sí. El próximo sábado a las 16 horas en www.radiolasoberana.com.ar. Así es. Gracias Martín, Saludos. gracias Leonel. Yo. Bueno, está bien. Si ustedes lo dicen, que tengan muy buenas tardes. Todos los hombres, mujeres, niños, niñas, intersexuales, drag queens, intersexuales, queers, perros, gatos, gatas, culebros, culebras, rinocerontes, rinocerontas, elefantes, africanos, por sobre todo los elefantes porque me gustan más que los asiáticos. Oso hormiguero. Osos hormigueros, osas hormigueras, suricatos, suricatas, Termitas y termitos. termitas y termitos. Y aves, los canarios, por sobre todas las aves, obviamente. Y a todos Ya los... te conoce lo peor. Sí, ya conoce mis saludos. Y a todos los habitantes del planeta Tierra, del universo y aledaños, porque no sabemos si es el único, les deseamos muy buenas tardes a todos. Y esto ha sido otra emisión de este programa de sonido de teatro. Mi conductor no me da pelota. Termina ya. Es que ya En medio- ya nos media hora de vamos, ya nos saludo. fuimos. Bueno, entonces, un beso para todos. Nos vemos. Chao. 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 Los silencios. La soberana en la red.